Lakha phli Socheng MAC constituency keparlo Harlong Langdo amekar Ram Tokbi asopo Borlongki Tokbi kedamtang chiklo jon 13 pen keso kapangji ajok se kachelangji aphan KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Borlongki Tokbi kedamtang chiklo jon 13 pen keso kapangji ajok honghap hongru nangchemandet anpinlo. Ningkan 24 Borlongki Tokbi kacharli ahin aning kehangpik lapen kacharli aning kereset abangphu. Bonta keso ketanrak pen ajok kacharli ahin setame tikukdun nangkoklo. Harlong Langdo amekar Ram Tokbi asopo Borlongki Tokbi aphan se kachelang pen meji mene pura Ram Tokbi pen penang an bor-iponlo. Bonta keso abangke meji kali, aphi ong kebat ong ajok non abangke honghap hongru asonsi nangmandetlo. Alanglitum pen bidi kave apor ahut kerap kachohangji aphan pura Karbi Anglong Live along pen KAAC CEM Tuliram Ronghang aphansi kesodet abangphu pen kerap chohangpon. Ni lapen ni kis kacharli pusitame sirkep pen non kep angdeng kelut thulo sitame keso cholonglok pen ajok ni kacharli ahin pusitame dun thudetlo lapen keso sitame non pini arni an chiklo jon 13 an plengtanglo, lasi CEM sir Tuliram Ronghang alangphansi choningri lethol, alangli le neliphan kesung pame pulote neli sitame kacharli angdeng pusitame un-un charlidun thu pamepo lapen charlidun thupo pusi ning chethe thu. Nelitum methang Karbi aron pen setame keso kachelang nangji anta chelangponlo. Bonta neli sopo abangke keso me un-edetlo pusi Borlongki Tokbi asarpi pen ningjepon. Borlongki keso ningkan isi dolo, amat kedun ta sirkep anlo, amat keso pen jat pen amat dun thekthedetlo nonke. Lasi non nangli CEM Tuliram Ronghang pen labangso keso neli peme pitha pusi nanglitum aphan kachoningrilo. Konat lo keso chelang longtang aphrang phrang ke? Keso kachelang longtang ke Kolonga ta ponlo, lapen aro Hamren ta pon thulo. Civil Hospital alonglo hedi? Lasi non abangke thekthedetsi hem chibikoklo. Ta nelitum Karbi aron pen anta chelanglo. Bi vo phak anta chejorlaplo. Nonke thekthedetlo. Kove abiri anta ningkan hini apharman endetsi nelitum labangso oso aphan keso chelanglo. Nelitum ahin pen abangke neli sopo aphan keso pamepon thekthedetlo. Lasi KAAC kachari atum ahin pen neli sopo Borlongki Tokbi aphan keso nangpamepi iktha puta kachoningri padoponthu. Ne barso ta var nangkoklo, kecho ason long thek an pu ansi pechobomlo, doctor along abangke chepon thekthedetlo. Lasi nanglitum aphansi labangso oso aphan nangpeme pitha pusi nanghodai lethot lethotlo jo. A-oso aphan kachingjinso ta do, a-oso abang kaporhi aphan ta bor-ipiklo, seta keso pen amatsi porhi thekthedetlo, non kep angdeng an kelelo. Lapen anparta komane ning keme abangphu pen keso kachelangji aphan kerapdunji ning kehang do pulote Langmin Kro SBI account number 33096865083, IFSC SBIN004874 account alongle nangthaplote nelitum long-ikpo puta Ram Tokbi pen kachiningri padopon. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.